Tung tagdagat hami, binigi ma, goang ni puloi Malta. Alay na basak situtudo pangisi ni puloi magadapon hami, tipa galak do api, itogyon mahami sa luhut na tusi, ala nipog ni udan dohon ngali ni ari. Jadi di napaguguton gaba-gaba si Paulus, laman bayin tu api, gua masya di ulok dari di bayin mohopna, ipagut matanganna. Jadi dong di ida jolmai ulok hi, gaung-gaung di tanganna masih padohan mana sida. Sadok pamunu do halakon, dan di luas uhumi ibana manguru, ati pemalua sian laut. Ala di pik-pik honma ulok itu bagasan api, dan pola mahua ibana. Lai di tagam nasida, nai magubak ma, mananggunggang ma te satok kini bana. Alai dung leleng di paima-ima nasida, so manang mahua ibana di ida. Magtukak mago hanasida di dokma de bata ibana. Ala adong ma magrodok kontusi ladang ni sada halak na sumangap di pului nama guak Publius di cakon dohami. Denggan dohami di tamuai itu luar lereng na. Ale peyak mau cui amanisi Publiusi ane panion huruf baru punion kay masuk masih Paulus mana ibana. Jadi dung magtangiang diape hon matangana tu ibana kay malum dung songoni Roma akan asing na magsahid di puloi. Jadi malum bema gabe sangap situ tu do hami di nasida jala di nabok hati hami maglayak di padig nasida do na hasia di hami. Alai dung salpu tolu bulan bohat mahami maglayak di sada pagau Alexandria namak paktada diduat nang pasal puhon tahun ngali di puloi. Jadi dung tagdagat hami di Sirakus mangulan mahami di situ luari siani mahami mangaliat jala saat mahami tuekium jadi masukot nai Roma logo siandang sina jadi sahat mahami tu poti oli diari padua koni isi pajupang hami do akad dongan na mangapui hami mangulun di nasida pituari dungi bohat mahami itu hutarom sianima ro akadongan dung diberi bagi tanami ditomu-tomu mahami sadro di api porum toko tres taberne magnida nasida madok mauliate masih Paulus tu debata lampos maatong rohana. Alai dong tola sami tu hutarom di luas tu angkosi Paulus maringan di lomuni rohana rap dohot soldadu sada nama jaga ibana. Jadi dong salpu toluari di jauh si Paulus maka panunggane ini halak Jahudi. Dong pungu nasida ni nama mandok nasida amu akarongan iau danga dong hubain manang aha dopak basota manang dopak adat nasia naka opu gabe di hoti iau di Jerusalem jala di pasar tau tutangan ni halak rum. Jadi naing paluaon na doau dong ditaka si iau ala sodap salahku natama mabain au magutang hosa. Alai dibain say mangalo aka jahui dang tagjuau sohu goa raja kesa pangundiaku dang adong siaru onoku salah ni bangsoku ido atong alana ubain na hujau hamu asawida jalau pakulingi hamu ai ada ni pakirimu ni halak Israel do ubain na digate iau. Dungi ni na nasida mamadok ibana danga dong ujalo hami surat sian Judea tengok tu ho jalo danga dong manangise siat aka dongan ni nang rotu sampabawon bagita na jat tengok tu ho ay tama do di kuanami begion siak ko paro haon mi ay tengok tu agama on huboto hami do na nialo ni halak doi di liat potibion asa dong digodit nasida ari di ibana Roma nasida torot manopor ibana tupak miananna. Jadi magjamita ma ibana maka tidak kon harajau ni debata di pajojok matu nasida bagita ni Jesus sian patek ni si Musa doa sian akka panurangi olak ni mandogot na go di botari. Jadi deba ma maka hatutuon na ina tahun nai ale deba dan posea kay magsalisi manasida sama nasida jadi lau bema dung jolo di dok si Paulus hatau tu dasida sitong mana ni dok nito di pagdaria magite hite panu yang Jesaya tua keamanguna na jolo
Ini na do lau mahopa boaon tu bangson. Makite sian pak bidegian muna do binegion munai. Gabedang dapat ko hamuna. Jala dina magdidai hamu ido munai. Gabedang mana da. Ay dunga pihu hani bangson. Nunga maol bak binege pinggol nasida. Dunga ditutup mata nasida. Asal nang magnida mata nasida. Unang magnida pinggol na. Unang magbinege pinggol nasida. Unang magbinoto ko nasida. Unang muba ko nasida. Unang tagpamaru-maru nasida. Atong boto hamu ma. Nunga ditongos di bata haluan tu halak si pelebegu. Tangi honon na sida doi. Asadong dia tau ni banai. Lau maka jahudi siani. Godang do paksu alo nasida sama nasida. Ale 2 tahun masih Paulus maringan di bagas nasi siwanai. Rijak kondo nasa nago manop di bana. Maghiras ni ko situ tudo ibana mamagitaon harajaw ni debata. Jalan mengajarkan bagita ni Tuhan Yesus. Dan ngadong na mga bat.